Za 14. dan Ramazana donosim vam recept za provjereno najbolju i najukusniju zapečenu sutlju ikada. Mislim da svi znaju koliko ja volim sutlju, da bih je mogla svaki dan jesti, da mi je to omiljeni desert iz djetinjstva koji se u mojoj kući pravi i mimo Ramazana, a naročito za vrijeme njega, jer je odlična kao desert poslije iftara, ali je još bolja ujutro za sehur, jer je tako kremasta i ukusna da čak i u onom polsnu ona sama klizi niz grlo. Sutlja ili sutljaš, kako god da je neko zove, je baš laka za napraviti. Jedino što morate paziti jeste da se ona konstantno miješa u šerpi kako riža ne bi zapela, a i kako mlijeko ne bi pokiplo, što se meni zapravo zamalo desilo dok sam snimala ovaj video danas. Ovo je mogao da bude jedan veliki fail, ali hvala dragom Bogu sve je dobro prošlo. Helem, voljeli onako samo ohlađenoj stjelci ili ovako zapečenu u rerin da se stvori ova slatka karamelizirana korca, moram da vas obradujem da je recept pa skoro isti. Razlika u tome što u sutlju koju ćete zapeći u rerin stavljate kašku gustina ili kukuruznog škroba i kraće je kuhate, dok ovu bez pečenja morate malkse duže kuhati na šporet kako bi se riža fino skuhala. Ne znam za vas, ali ja sada odem da smažem i drugu polovicu ove sutlije koju sam planirala ostaviti za sehur, ali ne mogu da ju odolim. Tako da ću ovdje lagano da završim ovaj video, a vama od srca da zaželim sretan i hajl pust i sutra.